Eelmise aasta juunis postitasime video, rääkisime teile toimunud avariist, kus põder jooksis autole ette. Kuna järgmised kontserdid olid tulemas, siis palusime sõpradelt abi uue auto ostmiseks. Raha küsimine pole üks kõige meeldivam tegevus ning seetõttu ei osanud me üldse arvata, kuidas meie palvel vastatakse. Postitasime lihtsalt video ja jäime ootama, mis edasi saab. Kuid kohe hakkas toimuma midagi ootamatut. Seda videot vaadati väga palju. Esimese päeva keskpaigaks kogusin julguse kokku, et vaadata enda pangaarvet. Süda peksis sees, kui see lavasin. Ja ma ei suutnud enda tundeid vaos hoida. Lihtsalt istusin ja nutsin. Esimese päeva lõpuks oli meie pangaarvele kogunenud 19 000 eurot. Seda oli juba palju rohkem, kui lootsime 40 päeva peale üldse kokku saada. Meie uue auto ostu toetati kokku 43 000 30 euroga. Lisaks sellele saime veel toetavaid kõnesid ja kirju asendusauto kohta, kuniks me uue sõiduk endale soetame. Rääkimata autoesinduste pakkumistest, kes olid nõus meid toetama uue auto ostuga, tehes suure soodushinna. Teekski nüüd väikese tagasipõike, kuidas me siin toimetasime. Selle punase Nissaniga saime päris mitu nädalat mööda Eestit ringi sõidetud. Suur tänu sulle, Ants, asendusauto eest! Avarii teinud Chrysleri andsime ära ühele tublile mehele, kes selle kasutuskõlblikud osad ära realiseeris. Asi läheb veelgi põnevamaks. Ühel päeval saime telefonikõne ühelt koguduse liikmelt Roodilt, kes oli näinud meie videot ning sai südamesse kinkida meile enda 7-kohaline Chrysler. See kõik tundis juba nagu unenäone ning abi tuli nii uksest kui aknast. Nüüd aga oli olukord, kus meile kingiti auto, aga samas uue pereauto kontole laekus ikkagi igapäevaselt raha. Aga Rood oli sellastes väga julgustav ja ütles, et see ei muuda tema auto kinkimise otsust. Saate endale ka teise suurema sõiduki juurde ning andis enda õnnistussõnad. Kui pereauto kontole oli laekunud juba üle 37 000 euro, hakkasime mõtlema 9-kohalise perebussi ostu peale. Issi käis erinevaid automarki esindustes vaatamas, isegi proovi sõite tegemas. Pere kaheks lemmikuks osutusid väiksem 9-kohaline Volkswagen Transporter, milleks oli juba vajalik raha olemas, või suurem Volkswagen Crafter, milleks jäi veel pisut puudu. Arvutasime kokku vajalikud punktid, millega oli vaja arvestada. Et pildid mahuksid ära, ilma pressimata, ja et seljatugesi saaks panna ette ja taha, kui on pikk sõit ees. Ja et meie pikad poisid, peaaegu 2-meetrine juuraton ja natuke lühem andre, mahuksid ka salongi istuma. Ning saabuski õhtu, kus tere pere sai kokku, et teha lõplik otsus. See polnud lihtne, sest seisukohad jagunesid kaheks. Palvetasime, viskasime kulli ja kirja ning valik langeski siis suurema bussi ehk Crafteri kasuks. Leidsime ilusa ning sobiliku 2018. aasta Crafter kaubiku, mis vajas küll ümberheitamist perebussiks. Lisad oli vaja näiteks vahesein, istmed, salong, soojandus, valgustus, aknad ja nii edasi. Selle töö võttis enda peale Tartus asuv ettevõtte VR Building ning septembri lõpus viisimegi auto sinna, tähtajaks sai november. Seoses pandeemiaga pandi kogu protsessile pidurid peale. Olulised detailid ei teha, sest õigeaegselt tulemata, mis oli ka paras peavalu auto ümberehitajale. Ja nii saigi mõnest kuust kuus pikka kuud. Aga märtsis saabus päev, kui firmajuht Marek Luts kirjutas, et mitu kuud oodatud autoistmed on kohale jõudnud, paigaldatud ja auto ümber registreeritud. Me võisime autole järgi minna. Nüüd me olemegi siin. Tänulikult Jumalele ja teile ja püüame aru saada, kuidas see kõik oli võimalik. Kogu teie toetus annab meile nii sooja tunde. Samas annab märku, et meie muusika läheb teile korda ja et me seda tööd jätkaksime. Suur-suur aitäh selle eest. Suur-suur aitäh, et toetsite meie suurt peret hädas. Kui sunnetus muutus hoopis meie jaoks õnnistuseks, see läks meile väga südames. Anname kindlasti parima, et enda muusikarada jätkata parimal viisil ja et meie jutud ning laulud rõõmustaks ning julgustaks teid pikkadeks aastateks. Suur, suur, aitäh! Täna, et mu tee sul korda läheb,
on nii imeliselt kaunis näha, kuidas joonistad minu südamesse õisi enda hea teoga. On nii imeliselt tõstev, sinu sõna julgustav. See kui nähtamatu